Kak, emang makan MSG atau micin berlebihan itu bisa bikin batuk ya? Jadi gini Mi, MSG atau monosodium glutamat itu sebenarnya adalah penyedap rasa dari hasil fermentasi tebu. Jadi MSG atau micin itu gak menyebabkan batuk. Tapi memang ada beberapa orang yang sensitif kalau konsumsi MSG, yang bikin tenggorokan mereka jadi kering dan batuk kalau makan MSG. Tapi ini karena reaksi tubuh ya, bukan karena makanan yang mengandung MSG, terus lu jadi batuk. Oh jadi gitu. Berarti kalau kita makan makanan yang bermicin pas lagi batuk itu berarti aman dong ya? Aman Mi, hayu nyeblak.